Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Imi aṭas n yinelmaden ara yesɛeddin akayad n lbak i d-yessutren tisɣunin n usagel i d-itteddun myal aseggas, atan ass-agi awen-d-dduɣ di lebɣi, ad awen-d-awiɣ tisɣunin akkit yellan, ad awen-d-ssegziɣ amek ay teddes tefyirt, amek ara d-tafem asumer agejdan d usumer amugil neɣ asumer imsentel. Nesɛa iswi. Tisɣunin i d-yemmalen iswi, nesɛa akken, i wakken. Iswi d le but, akken, i wakken. Teqqareḍ akken ad d-tawiḍ lbak, teqqareḍ i wakken ad d-tawiḍ lbak. Akken, i wakken, tisɣunin n yiswi, teqqareḍ d asumer agejdan, anda tella tesɣunt-nni i d-yemmalen ma d iswi neɣ win ad nessawal-as asumer amugil, akken ad d-tawiḍ lbak, d asumer amugil n yiswi, asagel amugil neɣ imsentel. Donc, teqqareḍ d asumer agejdan akken neɣ i wakken d tasɣunt n yiswi, akken ad d-tawiḍ lbak d asumer amugil n yiswi neɣ d asumer imsentel n yiswi. Nesɛa akud, c'est le temps, d lweqt. Tisɣunin i t-id-yemmalen, mi, asmi, segmi, armi, seg wasmi, simmal, alarmi, almi. Wa yeqqar armi, wa yeqqar almi, armi d ass-nni, armi d ass-nni. Dagi daɣen, mi d-truḥeḍ akken neɣ mi d-tusiḍ akken, ulac-iyi, ulac-iyi mi d-tusiḍ akkenni. Ulac-iyi d asumer agejdan, si tesɣunt-nni daymen i ibeddu usumer amugil, mi d-tusiḍ, mi d tasɣunt n wakud, mi d-tusiḍ d asumer amugil n wakud, ulac-iyi d asumer agejdan, neɣ ulac-iyi asmi d-tusiḍ akkenni, ulac-iyi, dagi, bon, ad ibeddel, seg wasmi d-tejbiḍ ur hennaɣ, seg wasmi d-tusiḍ ur hennaɣ, seg wasmi d tasɣunt n wakud, ur hennaɣ, plutôt, seg wasmi d-tusiḍ d asumer imsentel neɣ amugil n wakud, ur hennaɣ d asumer agejdan, ur hennaɣ seg wasmi i d-tusiḍ. Simmal tettimɣureḍ tcebbḥeḍ neɣ tzeyyneḍ. Simmal d tasɣunt n wakud, simmal tettimɣureḍ d asumer amugil n wakud, tcebbḥeḍ neɣ tzeyyneḍ d asumer amugil. Donc tasɣunt daymen teṭṭafar asumer amugil neɣ la proposition subordonnée. Ma d agla d la proposition principale neɣ d asumer agejdan, ulac deg-s tasɣunt. Nesɛa tamentilt, tamentilt d ssebba neɣ d la cause. Acku, axaṭer, ɛla xaṭer, seg wakken, imi. Tetteɣ acku lluẓeɣ, ččiɣ tura acku lluẓeɣ. Ayɣer i ččiɣ? Asteqsi meḥsub d tiririt ɣef usteqsi. Isem-is tamentilt, ayɣer? Ayɣer ččiɣ? Acku lluẓeɣ. Acku d tasɣunt n tmentilt, acku lluẓeɣ d asumer amugil n tmentilt, ččiɣ d asumer agejdan. Dagi akud asteqsi melmi? Melmi? Asmi, seg wasmi, melmi? Iswi asteqsi-is, ayɣer? Kif kif netta d tmentilt, d acu mgaraden. D acu nniḍen? Tawtilt, tawtilt c'est la condition, d ccerṭ. Ma, limer, lukan, lukan ɣas. Ma teɣriḍ ad d-tawiḍ lbak. Ma teɣriḍ ad d-tawiḍ lbak. Ma d tasɣunt n tewtilt, ma teɣriḍ d asumer amugil n tewtilt, ad d-tawiḍ lbak d asumer agejdan, ad d-tawiḍ lbak ma d agella teɣriḍ. Lukan ad teɣreḍ ad d-tawiḍ lbak, lukan d tasɣunt n tewtilt, lukan ad teɣreḍ d asumer amugil n tewtilt, ad d-tawiḍ lbak d asumer agejdan. Aserwes, c'est la comparaison. Amzun, am, am akken, yecbeḥ amzun d aggur, yecbeḥ am akken d aggur, yecbeḥ am waggur. Yecbeḥ amzun d aggur, yecbeḥ d asumer agejdan, amzun d tasɣunt n userwes, amzun d aggur d asumer amugil n userwes. Nesɛa aqbal neɣ nmara, ɣas, ɣas akken, ɣas ma, ɣas ulamma. Ɣas ɣriɣ ur d-iwiɣ ara lbak. Malgré, ɣas akken ɣriɣ ur d-iwiɣ ara lbak. Ɣas d tasɣunt n uqbal neɣ n nmara, neɣ ɣas akken, neɣ ɣas ma, ɣas ulamma, ɣas akken ɣriɣ d asumer amugil n uqbal, ɣas akken ɣriɣ ur d-iwiɣ ara lbak, ur d-iwiɣ ara lbak d asumer agejdan. Donc, la conclusion, neɣ taggara tagrayt, daymen anda tella tesɣunt nsawal-as seg tesɣunt-nni d asawen d asumer amugil, wayeḍ d asumer agejdan. Wigi ttilin di tefyirt plutôt tuddist neɣ la phrase composée. Nettaf deg-s asumer agejdan d usumer amugil. Nezmer daɣen ad naf tisɣunin nniḍen, llant tesɣunin n tɣuni. D acu dinna? Asumer amezwaru, asumer wis sin. Yezmer daɣen ad naf tafyirt tuddist teddes mačči s tesɣunin n usagel s umassa. Adlis i yura Mulud Mɛemmri. Wigi irkel d timsirin ar zdat. Ma d agla teɛǧeb-awen temsirt n wass-agi, ur tettut ara tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.